e ratehang ke tshepa hore o ntso nna le rona yena ya buang hana jwale ke Medupi Tlou o tshepang hore lenaneo lena o ithutile ho hong ka lona fela ditaba tsa lona di dula ntse di oketseha hobane leeto lena le letelele ho hole mo Postol e tswang teng mmino wa teng ho hole mo isantsane e ya teng ke na le tshepo ya hore mona mo Postol Vibe ke mo tlo iphumanelang ditaba ho tswa ho beng ba tsona. Hona jaanong mmino o binwang hona tje ha e sa le mmino wa hore o phedisa batho e se e le competition ya hore nna ke le khosi wa Majalefa a Morena ke lo bontsha batho hore ke bina ha kakang ke lo etsa challenge le group e ke lo binang le yona kante pele re ne re sa etse nthweo re ne re tseba hore ha re binne sefela baholo ba tla fola jwale ka jeno ha o sa bina hantle ba tlo tsheha ba re ha wa bina hantle group e no bina le yona e ho jele fela pele re ne re sa etse nthweo re ne re phedisa batho mmino ona ke bona ba qala ba o fetola batjha ba ntse ba onka ka tsela e nngwe ba lebala hore mothei wa mmino ona o tswa ko kae ke mmino wa rona wa Postola o tshentile haholo kwa dikhwa tsa hona jaanong di tshentile haholo from mo mminong wa rona wa dikhwa tse le tsa kgale ko mmino o ba bapalang hona jaanong ba o binang e ka re o compose haholo o na le di composition so and then le tsela eo ba binang ka yona bona nakong eo ya pele mmino e ne e le mmino o phedisang ka baka la hore e ne re ha re kena ka holong re ne re bina hore motho a kulang a fole re ne re bina hore batho ba nang le moya ba kgone ho sebetsa jwale ka jeno ha re kgone hore re ka bina dipina tse ne re di bina re fetotse dipina tsa rona ka bongata ka baka la hore re tshentile style sa ho bina dikhwaere tsa rona tsa pele ne re bina difela tsa Sione difela tsa Hosana difela tsa Wesele ke difela tse ne re di bina ka jeko ba iqapela dipina tsa bona ka jeko ba kopantse le mminonyano ka reng ke tla re wa jazz ba fetotse Postola ba ipeile ka tsela e rona le rona e re qatang ka jeko mo dilemong tse re leng ho tsona mara hantlentle mmino wa Postola ke sefela sa Sione baratuwa nka lakatsa hore dibini di be le tsona go se lakatse buena hobane batho se ha e sa le mmino thomile ntso tla batho bana ba o khata ka bohare ba ba lakatsa ho iketsetsa le fumana dintho tsena di senya mmino dikhwaya ka tse ding di fomuwe ka matlasa dikereke and then John di fomuwe ka matlasa dikereke dia ba attenda bana ba khwaya ko dikerekeng ena ba lutlwe lentswe ha ba ruti ba rera le bona lentswe le ya ba kena and then le ba change wa utlwisisa and then once le ba change lentswe le ba ya khona hore jwanong le ha ba nahana or ba composer dipina tsa bona ba be le ntho e ba pushang hore ba etse dipina tsena and then if ntho eo e le teng e ba pushang ko bona ya khona ho ba etsa hore ba di ahes dipina tsena semoya although ha ke tseba nka e hlalosa jwang hore ba di aha semoya ka tsela e jwang mara ba di ahe ho ya ka mokgwa bona ba ikutlwang ka teng and then be le hore jaanong di a kgona hore di touch batho ba bang wa bona ke ne ke lakatsa hore e ka re bongata ba bona le ba sa yeng ko dikerekeng ba na le dikhwaya ba leke ka matla hore ba ye ko dikerekeng ba joine dikereke because ko teng ba tlo kgona go thola thuso ya memoya ya bona and then ba kgona jaanong hore ba sebediswe ke ntho e ba na le yona ka moa wa tseba ntate Mtauna na le lentswe la hore mo mminong wa rona o re binang wa Postola ha o bina se fela o ikutlo hore
o se mamele se fela se phedisa moya se phedisa motho ka hare. That is why dintho di fetohile haholo ngwaneso. Batho ba tšhentšhile ntho tse ngata haholo mo bophelong. Ha ke tsebe hore ke dilemong tsena mara ha o ka lata se fela hantle wa mamela mantswe a sona ha o re lekunutu le morena ke mmolella tsohle tse nkgathatsang tsa lefatshe o bo rapela o bua le modimo ka sebele. Mmino wa Postola o na le kago e ntle ka mo moyeng ha o e lakaditse ene o e bereka ka mokgwa wa tshwanelo ya ona o fumana hore e na le moputso o motle ke melaetsa le melaetsa o fe batho melaetsa dikeletso in many spheres o ya ka thuso ya moya o ka mogare ga gago gore o e fe batho. Ha re a le tshwarela ditaba fela itswe re le tshwaretse le mmino wa Postolo ho tswa choiring ya rona e bitswang Sefofane Gospel Choir le hlaso le le reng ke tjheseho. Ke tjheseho e makatsang
Oh